eyes open, ladies, okay? Heads back, eyes open. Yeah. Okay. Andra, ert þið tilbúin? Já. Ég held ég meik ekki svona. Ég svo fucking svona afraid of heights. Ég líka. Ert þið bara svo fucking lagt? Ég get ég líka út að við vitum ekki hvenær við förum. Þú voru að tala við mig, annars stríka ég út. Helga! Ég veit ekkert hvenær við erum að fara.